Herkese merhaba. Burada Gamma tipli bir motor üzerinden yüklü ve yüksüz performansını, çalışma performansını göstermek istedim. Burada yüklü derken bir kasnak vasıtasıyla şöyle bir düzenek yardımıyla Sterling motor çalıştığı zaman bu 3 tane lamba şuradaki pil vasıtasıyla sıralı şekilde yanıyor. Tabii kasnakta çalışırken, yükte çalışırken çalışma performansı daha düşük oluyor. Kasnağı çıkardığımızda performansı artıyor. Şu da başka bir proje için aslında bu motoru hazırlamıştım ama sonra vazgeçip böyle bir proje yapmak istedim.